Integral de x más 1 partido 1 más raíz de x diferencial de x. Veo media en mente de botellón. Se puede hacer el cambio de variable t igual a raíz de x. Si t es igual a raíz de x, me queda 1 que x es igual a t cuadrado y diferencial de x es 2t diferencial de t. Entonces, haciendo el cambio de variable, me queda la integral de x, que es t cuadrado más 1, partido 1 más t, o t más 1, que me da igual, que me da lo mismo, por 2t diferencial de t. Así que me queda una integral tan bonita como 2t cubo. ¿Cómo? Sí, ahora. Más 2t partido t más 1 diferencial de t. Divido. 2t cubo. Más t partido t más 1. Me queda 2t cuadrado. Porque nos ha faltado 2t. 2t cubo más 2t. ¿No es? Soy ingeniero, tío, no me equivoco. Menos 2t cuadrado entre 3, menos 2t. Menos 2t por t, menos 2t cuadrado, pasa más 2t cuadrado. Y menos 2t por 1, menos 2t, pasa más 2t. Así que queda de resto 3t. Y 3t entre 3 más 1, cabe a 3. Queda aquí menos 3t menos 3, con lo cual el resto es menos 3 y me queda la integral de 2t cuadrado menos 2t más 3 menos 3 partido t más 1, que es inmediata, quedaría 2 por t cubo partido 3 menos 2t cuadrado partido 2 más 3t menos 3 por logaritmo neperiano de t más 1. Y ya deshaciendo el cambio de variable, me quedaría 2 partido 3 sería raíz de cuadrada. Menos 2, t no sería menos 2, t cuadrado partido 2 sería t cuadrado nada más. Sí, yo lo simplifico y me queda t cuadrado, que es x, más 3t, que es dos puntos y medio, venga.